Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Adtoy manen to'y pagayam yo, Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo iti naragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tiintay luktan ken ikkanbiag, ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan nga ana. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko. Mabainak kuma amang ipadrama, ngem patsek apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal, nang runa kadagiti padak nga ina adumdumngeg ita. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Napudnoakan ka na. Promise, no kaya't mo agasawatan. Anya? Bakit di nakakatawa itimba, ha? Ana? Ay sus, nabartekan sa amatan Marco. Sana ka na barte ka na. Pudno tayo bagbaga. Kaya't ka kami asawaan. Apay, di nakadigayan, nagbaring asawa. Ay na, bartek mo lang ang data Marco. Tinasaya at agawit kan. Tani, di mo samatan ka ba ilan ti uminom? Ay, sana ka na barte ko na kumain. Amok ti bagbagak. No kaya't mo, gisubliakin itong bigat. Iti kasta, makapagsarita tayo tinasaya. Sika talaga Marco. Di nakman pagluloko na kasta. Inton kwan? Mamati ang kadagit ang ibagbagam. Mamati ka ngamin at budno man nga ayatan nga. Nagasagalak, nagbalbaling para kang ka, ara. Oy, friend! Oh, apay friend. Makapag-uy ka naman, wagas. Kaslada na pati nga ibagam anya data friend. Panagkunakit talaga seryoso ni Marco ken ka, friend. Anya? Si Kamet Gladys. Apay ay aday di manen ang Marco tinalagip mo. Jak matket malagip no jak nakita itaya simrek dito'y bar. Ni, anya ti kayat masawan, friend? Adda ni Marco di tarwar. Inbilin na nga ron ti panang ibagak ken ka. Anya? Wala. Agawaan ti ag-make-up dita. Tarumwar kan. Tani, urayan na ka ni Marco ijerwar. Imbagam kumaa, ta iso ti umunag dito Di na nga rod kayat. Kitayam kit di ti cellphone mo at tiks nakakanomet. Adda nga agpay so text na. O, makitam. Alarumwar kan tadiket matagtakan nga gururay di tao. Haklunam kit din Tapno may isimpamet din tibiyag mo, friend. Anya? Kasing kariken ka, nagsubliak. Tapno pa nagkakapudno amin nga imbagak idirabi, ana. Marco. Ay ayatan ka. Kat numanugot ka, iyawid ka. Di ka mandanagan ti kalay saka. Agyaman nak, Marco. Ang panagkunak kasan asyak ti babae apanakan ka. Ti kayat ko asawan. Sa anak ama ikari itinasinaw apanagayat mo. Amo matiklase ti trabaho, saan ka di? Ana,
Awan parikot iti day ta kanya. Ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga klunggan ka nga uray anya pa iti naglablabasan. Kasta ti kinapudnukin ka. Sayang lang day ta panagayan. Nukas kanyak ti maasawa, Marco. Amangan no agbabawi kan to kalpasan ti panagkalaysata. Saan? Yak to pulos agbabawi, ana. Pangasim. Palubusan na kumaamangayat yan ka. Ikarit. Likligak amin na bisyok. No lakid ti umanugot ka apay kalay sa kanyak. Marco, Pangasim, ana. Di na kumamat pahayan. Agawid ta ni Jabalay. Ikarit. Itad ko amin na kasapulam. Basta pumanaw ka ni ti para pagtrabtrabawam. Agpalpaliw ta atwa. Para itinapinpinta sa masakbayan ta. Gantibuklan tanto a pamilya. Mama, iso ni Ana, nobyak. Ana, iso ni Mama. naimbag nga oras yun, ma'am. Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, iha. Ala, agtugaw kayo. Naimbag man, panaallokoy na kamatlaang ni Marco nga umay agpasyar dito'y balay, iha. Uwan nga rod, ma'am. Pumilit mat ngamin. Iso nga imanugot ako na. Dinakmat ngamin sardangan ti anak yo. Kasta ka di. Mama, kahit ko pagsaritahan tayo kumanti pa nagsimpami kini Ana. Marco, No siya klamay sa. Awan parikot iti dayta, iho. Ang urayan tayo pa yan ni Papam. Paawit matkit di siguro day jayan. Sige, Mama. Kahit kumat ngaminan ng isimpati biyag ko. Iso nga nasesehat siguro na agkalay sa kaming kini Ana iti kabiitan a panawen. kayat ko tiyag trabaho, Marco. Anya? Kayat ko tiyag trabaho ko na. Apay kailangan nagtrabaho ka. Kahit kumpleto matinti mausar niti balay. Awanan tinas ka nagatlangam. Sa bali lang tamot ang dabukod ko ang kwarta. Nakababain mat akadag iti dadakkel mo. No ultimo igatang ko iti make-up ko kat itad na. Ana, awan parikot iti day takadakwada. Bayang, tas siyak to ti mangiba ka katakwada. Ay saanan? Nakababain. Basta agtrabaho at. Saanan ko nakmat. Siya akong ti mangita diti kwarta ka sa pulang. Basta agtalinagad ka lang diti balay. No dinak palubusan nga trabaho. Dinak nga rudlapdan kadagiti kayat ko nga aramidan. Oh, nakabalas ka mat. Bakit? Sa din ti papa na. Adda sarakak at taong Marco. Asino? Kuan. Basta, sigod abarkada. Kagap-gapo na iji abroad. Adda ka no itid na apasalubong ko. Iso ngagsarak kami. Kasta ka ni? Uwan. Anya oras kang tungay nga gawid. Ni, jak pa ila nakapampanaw. Ngam ti panagawid kon adagos ti damdamagam. Ha? Di ka kadimadanagan tagawid ak nga agawid, Marco. Iso na lang tadyak amuno anyan to nga oras. Gatsi ka nga rod na bakit? Agtext kang tulad na nga rod ha? Wan, danag mon aya. Agawid ak nga agawid. Apaman amalpas kami nga agsarak, itigayam ko. Agurit ka, Agurit ka. Pagtugawin ng may matait ka. Ay, wanan niya. Pasensya ka na. Kailiw ka nga minunay ka na. Wan, naawatan ka. Ngam di ka kumaagpailuyos itirignam. Laglagi pam nga adnata dito'y bar. Awan ta iti hotel anya. Sa bagay mo, Tete. Sigat to mga mil.
Ito, mati kaya't mo pag sinarakan ta. Imbes yung itisikot ko, masulo ka. Ay, kat agin ang tapay ang satan tumapan ikan. Agin joy tapay ikan. Huwag magkindi Impag man na pinalubusan na katasawang. Kinapod nun, ha? Di na amo nga adnaak ita dito eh. Imbagak lang nga dasarakak agayam ko. Basta. Kunaklakid din no santan nga kita. Among ka di, agas na unay nga iliw ko kayo ka. Come on. Nagadumat a babae dito na talaga akayat mo. Saan ka di, Edgar? Dahil takit nga roti parikot. Kamin talaga si kalaan di perbiro ka. Si kalaan di kayat ko ang magparagsak kanya. O ano, uminom tangaludan nga uminom. Tapno makaadot. Ayun, ay, cheers! Cheers! Nini. Apa yun bakit? Anya tumagos pa sa anak ka. Ay, jak man mo. Itay pa'y ang maditirik na. Nasakit ti rusok ko. Kaslang ulawak. Ano niya? Ay, jak maawatan ti marikrik na marako. At tinasehat, kuyugan ka lang iti doktor. Iti kasta, mamuantan man niya dahi ta amarikrik nam. No kasta, pudno ti atap ko amasikog ni Ana, iho. Wan mama, aldan to na anak mi. Aldan to na po ko yung mama. Wan nga ron, iho. Ay kat ibagam iti asawa am taaywanan na ti inawin na. Wan mama, napagsaritaan min dahi tabanak. Nasaya at matgarod no kasta. Ibagam laan, no anya dagiti masapulyo. Nang runa itata masikugan ti asawam. Iti kasta, amumimet no anya dagiti rumbang agatagan mi ken ni papam. Panag ko nakatawanan mama. Ipapayo madami na masapul mi. Ken may sa, kumpleto tayo maditi balay. Wan matkit di ah. Bayan nyo, tatamagag to ta asawak mama. Ang mga ano daman ang agpaiso dagiti masapul na adyak mo. Ay, baturog kan balongwan. Anak? Adda ka mo't gaya mon barok. Nangan ka katen. No saan pa'y agdiretso kalatan ni Jay kusina. Adda makan ijay. Malamdamag to na mga nanang. Ni Ana, sa dino tayo na. Awan, barok. Rimwarmot itay nalpas kami anangal daw. Aging gaita di pa'y simangpet. Ni, sa dino ngay kano tinapanan na anak. Di namot imbag ano sa dino ti papanan na, barok. Kasta ka di. Ala, iyagyo pa ilang nga ron ni si Drake. Sigurado na panlog kayo na nagawaw eh. Saan mo't, barok? Okay, aklaang. Ngin kakit manganan. Sublatom to inton madamdama tagawid akmatan. Sigurado nga urayan na ko ni tatangyo. Oh, ato yung ti-order mo nga arak, Jod. Da ito'y matipulutan. Wow! Sexy! Yummy! Oh, ala, agtugaw ka matan dito'y abay ko, Ana. Danggayan nak nga uminom, tapno makaaduta. Siyempre, Jod. Makapaawis at talaga tibang lumana. Amom, kailiw ka una yan. Itatalaang manan nga kita. Lakit di taita ka na ang matmanan nga umay dito'y pwesto. Wan nga rod, makumi-kumak nga men iti trabaho. Sa nabali, tada ka matan dito'y. Iwak simpay lang ti trabaho. Aginong takit di, Jod. Wana, aginom ta nga aginom, tapno makaaduta. Kalpasan na, rumwarta. Okay, cheers! Cheers!
Sa di no tinagkapamanan. Parbaho na na. Ang ko, Marco. Ni, nabartag ka ba eh? San mat? Nakainuma. Laan. Ay, sa di no kami na tinagkapuhan. Sa dino kumapay. Iti sigod anak ka po. Iti bar ni Madam Seni. Unay ka matanana. Punak man no nagbalbaliw kan. Punak man no inidjamon day tang aramid mo. Ha? Anya nagbalbalo ngay bagbagamat, Marco? Ana, nagkalaysatan. Agasawatan. Adan anak ta. Ang maging gayta. Subsublyaan ang pailaang da lugar. Papay, asino ayat di mo mapanawan ijay? Ay, Marco. Ba't na nga gasawatan? Namawan karba nga mamanglapad kanyak iti kahit kong aramigan. Nawatama. Anya. Rumuarak no kayat ko ti rumar. Aginumak no kayat ko ti aginom. Asawa ka lang, Marco. Asawa ka lang. Iso di nakpakibibiyangan. Nawatam, ha? Anya. Malalala. Ang lisi kay tigdanan ko. Kaya't konti ginana. Lisi! Order ka pa eh, tinumenta. Lani. Di ka matalagan. Ato ti kordak nila eh. Ag-order ka lang. Siyak, timagam mo. Jackson kabalan ti uminom, Marco. Adun tinainom ta. Nabartag akon. Mala, no di mo kaya Diyos to nga rin. Rumor talangan, Lani. Ha? Sa dino ti papananta, Marco? Mapantagotin. Anya? Gapo ka dita makilalaki ti asawam? Agbabae ka matan, kasta? Saan ba't nga itigas na, Lani? Nabayag mo nga araramidan ta tigas tayo. Saan ka di? Ah? Oh, come on. Amo ka, kaya't mo lang tiyagibalas, Marco. Sige. Pagbigyan ka, tapno di mo mat ko na. Asano? Sumurot ka matlang kaniyak inton madamdama. Ana. Of course. Kano akpayaya nagkadkad iti awis mo, Norman. Ayos. Yagpat man nga rudan. Nukasta lang. Oray siya kumata. Bullseye. Uminom tapain, Norman. Di ka kadiagganat. Ngamin, sol-solo na kita, Rabi. Anya. Nagmayatan nga nukasta. Magagara na katlang rod amang tagikwamanan kan ka. Cheers! Cheers! At tuyan dagiti groceries a ginatang ko para kada kayo, iho. Hindi naman mama. Ibagam to ka ni Ana, ta isunti makaamu amang isimpa ka dagitoy. No ada kurang, ibagayo laeng, iti kasta magatang may kani papayo. Wen ma. Apay, kasta tilangam, iho. Apay, napuyat ka kadimanan. Naglalabasit ba't dagiti matam? Ha? Ay, kuha mama. Wen nga ron mama. Awang gayam. Ang mga nodokor tayo dita. Ikandak man. At ang aming katangak. Itaman pa'y dumawat ka. Apay, na-delay ka di manan, ti sweldo yo? Awa ng trabaho, mama. Naikatakon. Kat?
Awan ka din ti plano nga agsapul manan iti trabaho. Agsapulak to, mama. Agam saan pa yung ita. Ala na, iti jukit din ditaw dawatag. Nagkanas sa nabiyag. Dahil nakaliti ko ng anagbalbaliw, ha, Marco? Huwag tangiwat mo. Di ka natagani. Amang ano, damakangagyan ka. Ay, sus. Awan mo, Marco. Talaga nga adik ka. Tangiwat mo ko lang manin. Ni. Oh my kagitin. Tangkayan na. Amok mo talaga. Kahit mo tayo ito eh. Hello, Tatang. Pasensya kayo no itakla ang amasumbatan ti awag nyo. Kakitkitak ti cellphone ko. Umay kayo kumadagos kini Marco dito'y ospital, anak kao. Ospital ko na yun, Tatang. Apay, sino tino-ospital? Ni si Drake. Anya? Dinong party mo taor. Abayatan ti panagay ayam na. Itikit ti kalsada itay agsapa. Anya? Kumusta ti anak ko, Tatang? Kumusta ti kasasaad na? Madamatamtamingin dagiti doktor, anak kao. O sige, taumayak di tayo kamatlaan. Urayan dak di tan, Tatang. Basol mo ti amin, ana. Basol mo! Ha? Di nakpabasulan, Marco. Sikat ti aking basol. Saan asyak? Sika! Basol mo! Imbes ngamin nga aywanam kumadyanak ta. Saan? Tadda kamat itipar amakitib-tibal itagduduma alalaki! Kasi ka, sa dino kumatiayan mo, ha? Sa dino! No talaga kamatlaan kuma. Di sika kumanti ng awir iti anak ta. Sikat ina! Iso alumpang nalaing ngarod kuma. Asikat ti mga awil! Unay kayo matan. Huston day tapa nagsubsubang nyo. Agawa nyo kit diti agrubo at tamapantayo ni Diyo ospital. Agsarita kayon to itinasayaat. Inton bumaawan ti ungat tiyo. Hanya nga taya ti rumbang nga aramiden tayo. Tapno agbalbali umatendag iti anak tayo abalayan. Ay, wan nga rod abalayan. Mababain kami ipaikit din kinilakay. Gapu iti kasjay ngar aramidan ti anak mi. Numuna kat isupay met ti babae. Awan met dengdenggan na. Wen nga rod. Kunakno agnakemdan, gapu iti panakadisgrasya ni Cedric. Agam, awan latamet. Ay, abalayan. Di dakat agyaman, tanasaya at tibiyagda. Saan dan amasapul nga agtrabaho? Gaputa itadmimet nga rod amin dagiti kasapulan da. Day takot nga rod abalayan. Ang umbay kasaritak tumanan di anak mi. Bareng dumngagmatan. Ang no saan pa'y laeng. Jaklamon abalayan. O sige, takasarita min tumamot ni Marco abalayan. Kat sapay ko ma, tadenggan dametan ti maibaga, sakbay amala daw ti amin. Maudin da ito'y apan nakisaritak kada kayo adwa. No talaga adidak paylaang ipangag. Nasaysaya at siguro no pumanaw kayon dito'y balay. Mama, Jakon maanusan ti ugali yo adwa. Nang runa iti kanayon a panagap-apayo. Imbis nga agyaman kayo, ta ipapaay mi amin na kasapulan yo. Saan mat? Taabuswan niyo mat ti kinaanos mi kada kayo. Mama. Sikamat, ana. Mama. Imbis nga agtalinaed ka dito'y balay amang aywan iti anak mo. Saan? Takanayon ka matarumwar. Kat inton agawid ka. Rabiin. Nabartag ka pa'y. Kasta ayamat ti aramid ti may sa apagwadan nga inakan asawa iti may sa apagtaengan, ha? Mama. Tama ti kanahin kung ibagakin ko, mama. Agam iyalang-alang naman. Diyak ano pa kibibiyangan.
Gaputa asawa na klaeng. Kat awan karba nga kamang lapad kan ko na. Iti anyaman akayat ng haramitan. May sakamat, Marco. Ha? Kunak man no kunam ang nagbalbaliw kan. Kunak man no kunam nga inidyamon dagiti bisyom. Saan mga tanakarkaro pa ngam iti sigod? Kasano? Kat kastamat gayam ter aramidan ta asawak mama. Banawan sang patan naklatan diti balay. Di nasaysaya atin. Asubyanak dagiti bisyok tapno patas. Saan arason dahi tamar ko? No talaga ang nasaya at mati panunot mo. Di mo aramidan ti agibalas. Mama, Kas na kunakon. Maudin dahi to'y apan nakisaritak kada kayo. No awan pa'y laang makitak a pagbalbaliwan nyo. Nakalokat ti ruwangan ti balay. Kat nawaya kayo a pumanaw. Pumanaw kayo nga awan pulos itugot yo no di kawis yo laang asuot yo. anya. Nalawag mo't siguro tinangag yo. No oras apimanaw kayo, makaammo kayo matan iti biyag yo. Agbirok kayo matan para iti bukbukod yo. Miss F, gapu iti nalaos abain ko, pinmanawak iti balay da katugangak. Nagawidak iti balay mi, ngam kaskas di nga inungong tandak matlaang dagiti dadakkel ko. Gapu iti sakit tinakam ko, nagtalawak kat nagsubliak iti bar asigod a nagtrabahwak. Pagyamanak lata, gapu ta saan matunay a napakaruan ti anak mi iti pan nakaaksidente na. Iti agdama kat adda ita iti puder dagiti dadakkel ko ti anak mi kani Marco. Pasaray sarungkaran met ti katugangak iti balay, kastameten ti amana. Jak amo no aginggat kaano akastoy ti sitwasyon mi nga agasawa. Kasla pa nagriknak ngamin kat narugitak a klase ti babae, iso akasla jak kabailan ti makidan na kani Marco. Mababainak kadagiti na ikamangak, iso akinay kayat kun ti pinmanaw iti balayda. Aging galaangan ditoy Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ana. Ken ka pagayam, Ana. Among pagayam ko, awan mo't ti makitak aparikot iti asawam, nang runa kadagiti na ikamangam. Sigun dito'y surat mo, nasisingpet kan man nakaawat damat. Di ka kumamasaksak-tanwan, angam panagkunakat sika ti ayan ti parikot. Inawat kan inkalay sana ka ni Marco, kat panagkunak di na aramidan ti kasta no saan naka nga ay-ayatan. Apay, di ka kadi makontento iti biyag nga ititet ti pamilya na ken ka? Nagpintas ti biyag yo. Agasam man ta maipaay amin akasapulan yo. Manmano ti kasta pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita, makimisa ka. Kasaritam ti Diyos. Ibagam amin kenkwana dagiti marikriknam. Agpakawan ka kenkwana iti kasta ket malag-anan ti riknam. Saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko? Agbalbaliw kan ket subliam ti asawam ken ti anak mo. Alakastan pagayam Ana, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalapas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.
Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Arwena. Manipod Batak, Ilocos, Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablao ko kada kayo amin amang bukbukal iti daytoy a programa. Sapay kuma, tamataginayon ti salon at yo, iti kastakat agnanayon meting kay panangipaay kadag iti drama ditoy YouTube. Nga ison ti nagbalin aliw-liwami, kabayatan ti ingkam panagin inana, ken panagtrab-trabaho iti inaldaw. Nakapagsurat akmet gaputa kayat kung ibinglay ti nagbalin apadas ko. Padas apatsyak apakaadawan iti adal, ken mangted liw-liwa kadag iti padak adumdumngeg. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Sigurado ka din iti desisyon mo, Rowena, anak ko. Wala nang. Masapul nga agabrudak. Itikas na, maisaga na akti masakbayan dagiti anak mi. Ay, pasensya kan abalasan ko. Di na kamot ngaminon matulungan ni dinto nga anak ko. Gapo iti sakit akimpet kan kuana. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya nanang. Saan tayo matapakaragsakan ti kasya na pasamak iti asawak? Rowena. May sana ang tikidawak nanang. Sapay ko matadiyo baybay ang dagiti apo ko yo, kabayatan ti kaawan ko. Tulungan nyo kumanidindo ang mga iwan kadakwada. Ay na ano maipapan iti dayta abanag. Awan rumbo nga pagdanaga manak ko. Maipasigurado ken ka, anatalgad to ti agbalin akasasaad dagiti anak mo. Agyaman ak unay nanang. Awan anyaman na anak ko. Di mo to kumamot baybay antibagim ijay wan. Masapul akanayon kamot anasalunat. Iti kasta napigsa kang agtrabaho. Anyang ita kita papapel bakit? Dagiti requirements ang masapul iti agency ang nagaplayak lakay. No kasta, nakompleto mon bakit? Wan, your urnos ko. Iti kasta, nakasagana aminan. Day tanto lamang bitbit ti aramidak inton bigat. No kadibigatan ti papan mo iti agency? Wan lakay. No maipasak dagiti requirements, ma-orient kami kanon. Kalpasan na, urayan mi laangan ti awag ti employer mi. Ag-flight kaming tumatan. Oh, nagunagmatan day tasan na ay mo dindo. Di ka kumakayat palubusan. Unay matlakid di nga minan tigas-gasat ko. Aday ta kamanan. Di mat nagsaritaan tanday to abanag. Rowena. Di mo kadimanan ay ayan ti bagim lakay. Saan mo mat anagayatan ang maaddaan ka itikas na sakit? Pasensya ka na. Imbis asyak tagtrabaho. Sanan, tasikamatan. Agandandat kanto ijay ha. Di mo baybayan ti bagim. Bakit?
Hello, sir. Good morning. Yes, hello. Ma'am Rowena, right? Yes, sir. Oh, welcome back, ma'am. Dagita ka din dagiti requirements mo, ah? Wan, sir. Ato'y Ah, adamot laangan dita ti placement fee. Okay. Mabait lang ta i-check ko. Ay, ayos. Kamaudyanan na, nakumpleto mo dagiti requirements mo. Agraman ti placement fee. Wan, sir. Kompleto daytan. Okay. So far, so good. Makatayab ka matlaangan, Ma'am Rowena. Advised ko nga agsubli kanto inton o may alawas, April 15, 10 a.m., Daytan tungal daw kan oras, ti panangitid mo iti plane ticket yun. Agigitan kayong tumatang nga ag-flight, kadagiti kakadwam nga agpa-Dubai. So, congratulations, Ma'am Rowena. Thank you, sir. Thank you so much. Talaga ngamin akasapulak dayto at trabaho. Dakkel at tulong dayto para iti pamilya. You're always welcome, Ma'am. Kinapudno na, sir. Insaldami ti balay ken lote mi. Tapno lang ang adapang placement fee. Ay na, don't worry. Tested and proven dahito nga agency mi worldwide. Adon tinapa-abroad mi. Ken adon dagiti good feedback na awat mi, ma'am. Ken may sa manulang abulan a panagtrabaho mi jay. Ay sos! Sigurado ang mabawi mo't laadagos tinted mo a placement fee. Don't worry! Masakamat lang tinsaldam a balay ken dagayo. Ay na, excited ako na yan, sir. Sige nga rod, tagsubli aktulaangan into next week para iti flight ko. Kat agyaman akmanen unay, sir. Good news na kay. Anya dayta good news, bakit? Inton umay alawasan ti flight ko. Makapana kon ijay Dubai, lakay. Ket nasayat ano kasta bakit? Wala kay, kamaudyanan na. Sinungbatan matlaangan ti Diyos dagiti karkararag ko. Sapay ko mga rod. Tanasayat agbalin nga mo mijay. Iti kasta. Makatrabaho ka na sayat, bakit? Wala kay, day tamot ti kanayon ko nga ikarkararan. Iti kasta, agbayagak iti trabaho. Kat maitid ko dagiti masapsapulyo. Nangro na kadagiti anak ka. Anya ka di man ti kayat asawan day ta panagsinaay mo. Awan bakit? Basta gananat kay Jay. Di mo baybayan ti bagim. Kailuy da kan tulakit di. Nagruna dagiti anak ta. Di ka madanagan. Ipay ko ti amin nakabaylak ang mga iwan kadagiti anak ta. Agyaman ak unay lakay. Sana bale, kanayo nagto ti umawag kada kayo. Mami, agan-anad kay di Dubai Di mo ko mabaybayan ti bagim. Kanayunom ko mati umawag to. Kailiw da kan tulakit di mami. Bakit? Kaya't apay ngay akas na tilangayo. Nakalidlid ay kayo mat. Rumbang nalaang amaragsakan kayo. Ngamin agabroad akon. Addanton pag-enrolyo. Kan magatang yung tumot ng dagiti kay kayat yo. Mami, thank you kadagiti sacrifices mo. Thank you iti amin-amin nga ayat. Kan panangaywan mo kada kami. Di ka agdanag, agsingsingpet kami kabayatan ti kaawan mo. Agadal kami anasayaat, iti kasta, adamot agas, dagiti banbannog mo. Mami, igatangan na to iti sapatos ko Kan t-shirt, di original Oray syakmat, mami. Sapatos, sandal, kan accessories. Ay katwan anak ko. Day talagayam. Matungpal to amin dagita akid daw yo anak ko. Ay na, saan pala nakapampanaw ni mami yo? Ngam na gadun ti pagpagatang niya. Tikid di bagayo, aywanan na ti bagi na ijay. Kanayon nga gananad. Saan man atilain kay pagpagatang? Ay nalakay. Bayam kadilaan dagiti anak mo. Karamidak amin akabailak. Tapno maitid ko amin akasapulan nyo anak ko. Agtrabaho ak.
Iti kasta, maikan kayo iti napintas ang masakbayan. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Apay ngay. Pasado alas 10 iti ang sapa. Ngam naka-close pa mo ti agency. Tinasayaan. Awagak man ni Sir Francis. Apay ngay. Out of coverage matan. Ay, sir! Sir Guard! Sir! Yes, ma'am. Di mat itay kumapay ang nakalukat da ito eh. Apay nga aging gaitakit naka-close pa lang. Ay, sus. May isa kayo kadimit kadagiti na scam. Anya? Iskam ko nam? Anya ti kayat mo asawan, sir? Well, ma'am. Talaga na scam kayo. Kahit saan lada kayo. Ano kayo ay biktima ng ikaryanda nga itatipa pa nyo dyan Dubai. Ang mapay kami na nagtalag kayo dagos, ma'am. Ket no tiamok, ket kalalis lang day dyan nga agency ditoy. Ket saan da pa yan nagpermit. Anya? Sir, ang mga noamom no sa dino ti ayan da ita. Wano adda numero ang mabali na pangkuntakan kadakwada. Day tatiawan, ma'am. Talungal daw na sarado da ito yung opisina. Ay, sigurado nga intaraydan dagiti placement fee, oh. Temok, ket napaanan ni JPUAA dagiti kakadwayo na scam. Dahil na ka report ma'am. Tinasayat, ma'am. Sumurot kayo langan ni Jai. Iti kasta, may report yung matinapasama kada kayo. Diyos ko. Diyos ko. Anya tirong bangaramidak. Kasano nga ibagak iti asawak na ito eh. Namnamaan daw na iti ipapan ko ni Jay Dubai. Ti amuda kat itanti pa nag-flight ko. Diyos ko. Isorom tirong bangaramidak. No agawin ak ita. Kasano pa yan dagiti arapaap dagiti anak ko. Kaya't ko ang maikan ida itinasayang at amasakbayan. Ang kasano kami pa itan na makalungaw iti kinarigat ti bihag. Peke matgayam ti agency ang nagaplayak. Kasanon dagiti anak ko. Isuro na kumay tirumbang nga ramidak, apo. Tarabayan na ka di, Diyos ko. Adda nakapastil a for hire iti masungad a building. Kita ang mandag iti requirements. Ang mga numabalinak nga gaplay dita. Wow! Nagpintas mo't dito yun, Daddy. Wan ngagpaiso, daddy. Hotel da ito sigurado ang inginaan dagiti makan dito eh. Sana bale, tamaminsan lang mayat anak ko. Agtugaw kayo. Tag-order tayo na itikanan tayo. Tani, mabisinak mo na yan. Nagpintas a talaga dito yan niya, Manong. Kita mo, puro sarming ti aglawlaw. Wan nga ro, dading. Kasla pang babak ng da ito restaurant, daddy. Amuyo ka di, no apay nga datayo ita dito eh. Ha? Apay ka di, Daddy. Nagpawitan ni mami yo. Kastaw na iti pa nang ibilin na nga ipasyar kayo ka no. Nang kita mo iti napintas a lugar. Kaya da ito iti napilik apang ipasyaran kada kayo. Wow! Manong, anya nga tano, awagam ni Mami. Iti kasta, makita namat ayan tayo ita. Ayaw mo na niya. Mabit lang. Sige, awagan nyo ni mami yo. Iti kasta, makita na mo ti pa nang ipasyar ko kada kayo. Wan, daddy. Oh, hello anak. Nakaawag ka mat. Hello, mami. Iun mo ti video. Tapno makita na kami. Kan makita da kamat. Ha? Ay, ko anak. Madama nga min ti trabaho ni mami. Saan ang mabalin ti maki-video call? Ni mamim ka di daytan anak.
Anyat ko na. Kumusta ka nun? Madama ka no ti trabaho da, daddy. Hila, mami! Kumusta ka ditan? Okay, aklaan dito, anak ko. Na kayo nga, kumusta kayo maditan? Okay kami, mat, mami. Kailog da ka una yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Pasensya kayo na saan aka na yun tiya awag ko. May distrikto nga min ti amok dito'y Dubai. Uwan gaya, mami. Thank you dito yung pawit mo, Makapangan kami mutlaangan itinginginan a restaurant. Awan anyaman na anak. Mangan kayo laang amangan ditawan. Kanon kang gatangan nyo ti kay kayat nyo. Ang pawitak tumanan apaman ang makasweldo Mami, agsang sangit kayo kadi? Ha? Saan anak ko? Sige tay ayaban na kun ti amok. Inton maminsan ton, sa tay to ag video call one. Kailiw kayo una yan. Agan-anat kayo din Jay agas ni daddy Ibagayo ta di naliwayan tiyang tumaruan. Sige, mami. Agan nanad ka dita. Urayin mi tiya awag mo manan. Bye! Makabanugmat. Ngam amok akabalak dito Aramidag ti amin akabalak. Iti kasta. Maipay ko dagiti kasapulan dagiti anak ko. Ituloy kong taglinis. Iti kasta. Malpasan. Kalpasan na. Mapana kon iti restaurant. Masampol adoblek ti agagat. Iti kasta. Adda ipawit ko iti asawak. Mami? Mami? Louie. Apay nga ta kayo dito Da kami tirumbangag sa ludsod iti kastakan ka, mami. Kunak manod da kay di Dubai. Rowena? Tinto. Kunak manod da kay di Dubai. Apay nga da ka ditoy. Anya tar aramidem ditoy. Mami? Wah. Pasensya ka na kay. Pasensya kayon anak ko. Sorry no nagulbudak kada kayo. May saak ngamin kadagiti na iskam. Peke gayam ti agency ang nagaplayak. Intaray dati inted ko ang kwarta. Kas placement fee. Anya? Agam apay adi mo yung bagbaga bakit? Dak ngamin kaya't amadismaya kayo kanya. Kan pampanunutak ti pan nakaisalda ti balay kan lote tayo. Iso akapilitan ang nagbiro ka kun dito iti mabalin ko ang mastrekan. Iti kasta. Maitad kumatla ang dagiti kasapulan nyo. Saan nga importante kada kami tinayin materyalan abang panag. Tinapatag. Agmay-may sa tayo kas may sa pamilya. Pakawanan naklakay. Huston. Awanan ti rumbang ikid daw amiti pamakawan. Mawatan ka bakit? Tinapatag ita. Agdeden na tayo. Adda si ti Diyos. Ket amok ababa ni ti panagsalukag. Makaaon tayo tulat tayo ti rigat. Lakay. Awan patag ti adu akwarta. No adda ka dito nga grigrigat. Adayo anapat patag ka kada kami bakit? Uray agrigat tayo. Basta lakit di si bubukal ti pamilyata. Naragragsak matlang nagdedem na tayo. Ay na anak ko. Unay matlakit din tinapasamakan ka. Awanan bain da kita recruiter. Day talang ang namnam ay ti kukuanda. Wan nga rin nanang. Dakil agatad ti intaray da akwarta. Sapay kumata maaksyonan at agos dagiti masaknan ti may papan iti day taabanag. Wananang, ado kami matkiti ang nagreklamo. Barang ano matiliw matlaang dagiti atat tao. Itikas na, saan dan ang makabiktima pa'y iti daduma. Ay wala, si bibiyag dapay laang,
nga mapupuura nun ti kararuwada sa dilangit. Nana, Tinapatag ita kat nakaawid ka asi kakaradkad anak ko. No may papan iti pan nakaisalda ti daga kan balayaw, di ka madanakan, tatumulong kami kinita atangyaw. Iti kasta, masakayo matlaang at akos. ay na, agyaman ak unay, nanang. Awan anyaman na anak ko. Asino kumanga iti agtitinulong no saan ada tayo nga agkakapamilya. Adda asi ti Diyos. Di tay liwayan ti kumararagkan kwa na. Amok adi na tay baybayan, anak ko. Wen Miss F. Ada sakit ti puso ti asawak. Njak man amon no apay an addaan daytoy iti kasjay a klase ti sakit, iti likudan ti kinagaget ken kinaresponsable na nga asawa. Inparit nga rod ti doktor ti panagtrabaho na, nang runa kadagiti nadadagsen at trabaho. Iso a napagnumwan mi nga rod ti panagabrod ko, ngamdak sanggasat gaputa na peke akmet. Intaray ti agency ti kwartak. Gapu iti ayat ko a maipaay ti kasapulan ti pamilyak, inkarigatak ti nagtrabaho, tapno adda maipawit ko. Nga ti amuda, kat adda akon idi ijay Dubai. Agingga a nakita dak iti mismo a restaurant a pagtrab-trabahwak. Nagawid kami nga rod, kat kaasi ti apo, babaan iti panagtinulong ming agasawa, agraman, dagiti na ikamangak, ininot matlaang anabayadan mi tinakasalda a balay ken lote mi. Ita, maysan a maestro ti inauna nga anak mi. Dandani maten agturpos ti inaudi. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Rowena. Ken ka pagayam, Rowena. Kunada nga rod at ikwarta kat masukatan. Ngam ti panawen kat saan. Ti kwarta anapukaw, kabaalan tayo pa'y amabirukan manen, babaan ti intay panagsalukag. Tinapatag, ket ti makuna a pamilya, amang ipatag ken makaawat kada tayo, itilikudan ti pannakapaay tayo iti biag. Alakastan pagayam Rowena, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti intay ikanbiag, ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay idrama ita, ket naadaw iti padas ni pagayam tayo nga Grace, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
Idi da kami pa'y ti ubing mahilig akmet nga agdengeg ti drama iti radyo. Iso amaragsakan ak unay ngamin manggagan itan dagitoy a drama ditoy YouTube. Naawis akmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas apatsyak apakaadawan iti adal ken mangtadliw-liwa kadagiti padak a dumdumngeg. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Grace. Idi 2008, pimusay ti asawak gapu iti sakit akimpet kenkwana. Gapu iti dayta, agmay saak nga rod anang isakad iti panagbiagmi nga agiina. Inbatik dagiti anak ko iti puder dagiti dadakkal ko ket nagabrodak. Iti lasod ti 10 atawen a kaaddak iti balasiw taaw, awan met tinagbalin a parikot kadakwada. Ti amok ket dimmakkel dagiti anak ko ana respeto ken na disiplina gapu ta dimmakkel daket nga rod iti puder dagiti dadakkel ko. Isu na laeng tanas daawak ngamin no kaano nga addan idadda ken nakapagturpos da payon iti panagadalda isumetten ti panagbaliw ti ugali da. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti agsalaysay. Friend, gusto pa'y lang dayta. Kitaan mo, break time tayon. Sige lang, friend. Umunakan nga ag-break. Palpasok pa ito'y aramida. Ay na, umay kakit din, friend. Inta pa'y agmerienda. Ituloy munton, inton madamdama dayta. Sige lang, kunakmat. Madamdama akton nga agmerienda, friend. Adabalon ko a fried banana, friend. Ang mga no agbabawi ka. Ah? Kasla narigat nga agpay sa apaayan ti awis mo, ah. Oh, makitam? Amok ngamin kat a paboritom tinaiprito asaba. Launay, friend. Mala, umay ka nga rodan tag merienda ta pa'y, friend. Una yun ti kasta alangam, friend. Kaslaawan pa'y turog mo, ah. Madlaw, anapuyatan ka. Wan nga rod, friend. Nagdiretso ak ngaminan dito, kalpasan ti may sa part-time ko. Ay sus, agi na nakakamot a, friend. Di mo unay abuswan ti bagim. Friend, Panunutam kumamat ti salunat mo, friend. Nang runa kat, amumatan. Medyo addan edad tayo. Narigat ti agsakit, friend. Amumat, adda tayo dito'y adayo. Amang ano, nakarakaron amarigatan ti pamilyam no bilang laang. wan nga rod, friend. Speaking of pamilya, masapul at talaga ti doble kayod para kadakwada. Maawatan ka, friend. Di mo kumamot baybay ti bagim. Day talaang ti kakaiso na apuunan tayo dito'y, friend. No agsakit ka, sigurado amapukaw amin ang nagrigrigatam. Amok date na, friend. Kan husto ka iti date na. Aywan, ayantay ko nam akar ni abinalon mo. Jaran! At tayo, Carninas! Ay na, friend, kalukwan ka talaga. Kunak man lanupod no akar ni ti binalon mo. Karninas matgayam. Mala, manganta nga rodan. Itikas na, makasublita adagos iti trabaho ta. Sayang ti oras. Hello, Mami! Hello, anak. Kumusta kayon? Kumusta da lolo kon lolam? Ni ading mo ngay? Okay kami lang dito, Mami. Awan rumbo nga pagdanaga. Ayun gayam, masapul ko ti kwarta. Masapul kami nagumatangak iti baro sapatos ko. Takasali kami iti liga ti basketball. Ken solicitin da ka kano dagiti katim ko. Soli? Anya solicit? Kasano day ka, anak? Ket solicit Dumawat kami iti kwarta nga igatang mi iti uniform. Amo nga min dagiti babarkada anabayag kayo dita abroad. Iswanam naman damang ted kayo. Ha? Ay, ikwa, Jiro, anak. Kastoy. Ay, kinapod na, awan kwartak ita. Ang aguray ka.
Di mo't kait-itad ko laang kan ka. Kinunam a birthday ti barkadam, kat gumatang ka iti regalo. Iso anang tada. Basit lang mo ti daw-dawatak, mami. Sa paimbaga ako namang tag kayo. Ala na, mangipawit kay kid din. Ang Amok akabalan nyo nga idiskitaran ti daw-dawatak. Jiro. Kaya't chuaya may babayin ti anak yo. Sige konsinsayo daw itan, mami. Sige anak. Kastoy ha. Mga ramid ni mami iti pamuspusan, Juan. Okay nga ron. Namnaman daw itan, mami Tsaka ti may babayin ka dagiti babarkada. Sige, tadabay practice may ti basketball. Sige, bye. Sige anak. Agan-anad kayo di Juan. Anda ka gayam dito, friend. Wen, friend. Apay ka di? Friend. Adda ka di ibagam, friend? Kababain ko ma. Amangan no adda pa'y kwartam dita, amabalin ko abuludan, friend. Masapol ngamin ama kapaw itak ita ijay Pinas. Adamot, friend. Mano kumaya ti masapol mo? No mano ti addakan ka, di iso pa ilaang ti buludak, friend. Adtoy, friend. $2,000 dayta. Ay nahagyang manak, friend. Di ka madanagan, isublik mat lang adagos apaman ang makasweldo tayo. Wen ka di, friend. Awan parikot iti dayta kanyak. Isublim tulat ta intun makawadwad ka. Amumutan, kasapulak mo ti agpawit iti Pilipinas. Maawatak, friend. Katagyang manakmanan. Hello, anak. Kumusta? Naawat mo ka din timpawit ko. Well, mami, naitad ko pa yan, Sino dayta? Ni ka di mami? Well, Mami? Hello, Mira, anak. Kumusta kan? Okay lang, mami. Ayun gayam. Inikamot ni Jero iti kwarta para iti basketball team na. Wan, anak. Nang tadak. Siyempre, jakmat kayat ama ibaba inti kapsat mo kadagiti barkada na. Wan gayam, mami. At nakabarbaro arwar a cellphone na. iPhone 15. Siyak langan diawan kasdi kada kami ngagbabarkada. Igatangan na kumamit a mami. Ha? Ay sus, no agpagatang ka, kasla na lakalaang. Apay, sagmaman no ay ati kasta a cellphone, anak ko. Mga 80,000. Anya, 80,000. Ay, aguray ka, anak. Sweldok daytan iti 2 a bulan. Aguray ka man. Di mat ka ipaw-pawit kumatlaang kan ka. Kinunam agumatang ka iti baro abag mo. Iso ang nagpawitak. Pinautangak ngamin ti may sa barkadak, mami. Masapol na kano ngamin ti kwarta. Aguray ka. Apay anagado ti sa ludsod mo. Agyaman kayo ket ta saan da kayo asid-sidiran. wala rod. Ibagpay dagiti babarkada ka. Nag-abroad dagiti naganak da. Nakaawid dan dito Pilipinas. Ngumda kayo ngay. Aging gayta, at dakay paila dito abroad. Awan sa amutan balak yung agawid. Ha? Ay kasanoak ngay nga rod ang makaawid ita kat tila pagpagatang yung agkapsat. Kada umawag kayo, Mami, adda kastoy, adda kasjay, adaw dawaten nyo. Anya ngay nga rod taramidak. Sapay kumaata maawatan dak anak ko. Marigrigatan akmat ditoy. Kat ano sa nyo Nagkunang amin na nga agabroad kayo. Dayto tinarigat ka. Pumanaw-panaw kayo. Ita, da kami pa'y nga agkapsat tidakas. Anak, awaten nyo kumamat ti sitwasyon ko. Narigat ti biyag dita Pilipinas. Kan maysa, awan ti trabaho amaster kan dita. Nang runa ita taadan edad ko. Ar-aramidak mat amin daytoy para kada kayo. Itikas na, maitid ko dagiti kasapulan nyo. Matlagayam. O di panaglakan yung araw, nakabailan yung itad amin na masapsapol mi. Kinayat yung mo tinagabroad, sana ya. Linapdan da kayo, ngum ipapilit yung mat. O di naalam, ti kayat mo ita. No agong ungat ka, ket isidir mo amin nga inintid mo kada kami. Pues, kukamla ang aming kakwartang. Sir, kaya't dak ka no ang makasalita.
Grace, agtugaw ka. Agyaman nak, sir. The bad news ko kan ka. Bad news ko nam, sir. Grace. Anya ti kayat yung asawan, sir. Kinasarita nak ti Big Boss. Kaya't ada dagiti empleyado iti factory asahan na mairin nyo ti kontrata na. Kaya't naskan nga gawid din iti Pilipinas. Makapaladingit man, agam may saka kadakwada. Anya? Sir, kasanon ti pamilya. Sapay siya lang tinamnamaan da iti Pinas. Pasensya kan, agam sursurutak lang ti bilin ti kumpanya. Anya nga iti planong ita, friend. Ay, kinapod no na, friend. Jak amo no kasano a plano ti aramida kita. No apay mo't ngamin akaraman tapay kadagiti saanan a mairin nyo ti kontrata na. Wen nga rod, Ay, no agawid aki dya Pilipinas. Sigurado a mabakante aki dyan. Ngamin, awan mo't mastrakan a trabaho ijay. Kan may sa nababalaang ti sweldo. Jak mo't kaya ti agbalin a pabigat ijay balay. Kasita, ada sakit ni tatang. Ang awan man lang maipawit ko. No tutuusan. Mas problemado ka pa'y gayam ngam iti siyak. Api-api nabuludan nakpay lang iti kwartam. Grace, agayam ta. Kat mariknak a marigrigatan ka. Iswapi nabuludan ka. Kan may sa jakmat amo akastoy ti mapasamak. Agyaman nak, friend, ha? Awan anyaman na ako nakmanan, friend. Di mon panunutan day jay. Oh, hello, anak. Mami, agawid ka kumadagos. At dadakas na napasama ka ni Mira. Anya, apay, anya tinapasama kinimira. Basta agawid kayo dagos. Isend ko ti address at papanan nyo dito La Union. Inton makaawid kayo dito Pilipinas. Sige, anak, inton bigat matlaang, agpakada ak iti boss ko. Iti kasta, makaawid ak adagos. Sir, good morning, sir. Grace, di ba't pang rabi iti duty mita? Apay nga da ka dito eh. Ay, ko, sir, ang mga numabalinak ang makisarita kada kayo. Masapol ngamin nga agawid ak adagos iti Pilipinas. Emergency, sir. Anya? Ang mga numabalin ko nga usaran ti bakasyon ko, sir. Sige, total, saan ka mo na mairin nyo? Palubusan ka na mangusar iti bakasyon mo. Agyaman ako, nay, sir. Thank you at talaga. Ada akon iti insend ni Jiro nga address. Apay nga taa dito iti imbaga na apapanak. Kasla nakaul-uli magmat. Nakalukat mo tiket. Jiro, anak! Jiro! Mira! Mira, anak! Ada kayo kadidita! Jiro! Welcome home, Mami! Welcome home, Mommy! Agyaman na kanak ko. Agoray ka. Anya nga min ay tinapasamak kini Mira. Apay ako na mga de-emergency ang napasamak iti kapsat mo, Jiro. Dalulukan lola yung. Sa dino ti ayanda. Akin balay iti na ito eh. Da kayo, Mami. Anya? Kasano kuma nagbalin ako kwak dahito abalay? Kinapudno na, Mami. Amin ngayon pau-pau ito akwarta. Inurnong mi. Kaya may sana kasi mali ti basketball. Saan mo't apod no akayat ko ti bag, Mami? Kan sa anak nagpautang iti barikada? Jak pagan ano ti baro a cellphone. Mami, saan mo't apudno ang agpagpagata nga kada kayo iti sapatos? Kinapudno na. Siyak ti gimatang iti sapatos para kada kayo. Sorry, Mami. No da kami tinangaramin iti pamuspusan. Tapno maidaras ti panagawid nyo.
Di mi ngamin kahit nga grigrigat kayo. Iso kaya't mi nga gawid kayon. Kan may sa, bumakbakit kayon, mami. Kitaan nyo, adun ti puraw abuok yun. Iso ati kayat mi, kat dito'y kayo laangin Pilipinas. Itikas na, agditin na tayon. No ti pampanunutan nyo, kahit ti pagbiag tayo, di ka madanagan. Da kami ti agtrabaho. Adda na talgad at trabaho. May sak ita na manager ti bangko. May saak matitan as CEO iti kumpanya pagtrabaho ak, mami. Iso nga awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Kabailan min ti agtrabaho para iti pagbiag tayo. Ken may sa itilas o ti panagbiagyo, amo mi ada kami lang ti pinampanunot nyo. Dagiti pagragsakan mi lang ti kanayan nyo nga ununaan. Ita, da kami met. Da kami ti mga iwan kada kayo. Da kami ti mangtad kadagiti masapsapol nyo. So papakan mi met, ti panagayat nga intadyo kada kami, mami. Ipatpatagda kayo unay, mami. I love you, mami. Kailuy da ka una yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, anak ko. Ipatpatag kayo unay-unay. Thank you, mut kada kayo, mami. Thank you iti amin a sakripisyo nyo. Ipatpatag da ka met, mami. Ita, Miss F, no labsam ti agsarita arig kunti may sa adonya, gapu iti pamayan dagiti anak ko. Kada agsweldo da, rumwar kami amapan agpasyar. Nukas jay nga ada incentive tour nga agapu iti kumpanya ti pagtrabtrabahuan da, mailaklak amak amapan agtutor iti naduma-duma apagilyan. Makunak anaragsaka kon amangibati kadagiti anak ko no alaan na kon ti Diyos iti nagkaysa abiyag. Iso nalaeng tabarukan balasang dapay. Iso akanayon ko nga ikarkararag asapay kuma tamasarakan dametten ti kapisi dagiti puspuso da iti kasta ket makabukal dametten iti pamilyada. Sakbay nga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Grace. Ken ka pagayam, Grace. Nagpintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Iti likudan dagiti rigrigat ken sakripisyom iti manu atawan a panagtrabahom iti adayo, adda napintas agasat nga agururay ken ka. Nagbunga dagiti sakripisyom, nakaadal dagiti anak mo ket ita successful dan kadagiti karerda. Nagasat ka, gaputan na addaan ka iti anak akas kadakwada. Amuda atalyawan ti nagapuanda. Kablaawan ka pagayam, Grace. Diyo nga rod kumaliwayan ti kumararag, ken agyaman iti Diyos anamarswa, gapu iti nabuslon a bendisyon ti pamilyayo ita. Alakastan pagayam, Grace. Kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y lang programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.